Salom horas madihita saluhutna. Di hamuh kadamang dohok dainang, manang di dia pehamu maringanan, tangiang nami toktong mahamu di bagasan hai pason, dohot pangaramotion itu hatta Yesus Kristus. Adorakso tapara di hatan itu hatta jumulu mahita martangiang. Damin di debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatan itu hatta nagabe jamita di Pentakosta na paduahon ima di hari Senin 25 Mei 2026. Hatan itu hatta natar surat di buku Nehemia bidusia ayat 20 rodi ayat 30 sada. Jala topik di parningotani di basa-basa hode bata todina. Allah memberikan rohnya. Hujaha marihita tapai hutihuk madi bagasan rohat tabe sonoma didok hatani itu hatta. Akup nii nunga di basa-basa hoko tu nasida todim nadenggane marrohaihon nasida. Jaladang diotoko manamu sian pamangan nasida. Jalanunga dilehoko tu nasida aek pasobu uas nasidei. Pola 40 tahun lilingna di parmudu-muduho nasida di halongonan asa unang hurangan nasida. Ulos nasida pe dang olo buruk jalapat nasida dang olo marpura-pura. Jalanunga di basa-basa hoko tu nasida akaharajao doho bangso. Jalanunga di sagi-sagi hoko tu nasida akai saha rodi partalpahan. Asa nasida manuluk tano nisi Sihon doho tano ni Raja Sian Hesbon doho tano nisi Ok Raja Sian Basan. Jalanunga di patoropo anak nasida songo bitang akana di langit. Jalanunga di buako nasida sahatu tano naung pinar baga-bagamihian tuaka opu nasida. Ikon bongotanna jala tianonna. Jadi nunga bongot aka anak nasidai tutanui jalanunga di tian nasida. Jalanunga di patuduko maradupun nasida halak isini tanui. Halak kanani jala nunga di pasahato nasida tu bagasa tangan nasidai. Nang raja nasida. Nang aka bangsoni tanui. Asa bahenonna tu nasida guru lomoni roha nasida. Nunga di papatu nasida huta akan nagotingi dohot tano bosar. Jala disoluk bagas akan nagok arta maragam-ragam. Tole sumur aka nanidak-dak. Porlak anggur, porlak nihauje itu dohot hau namar parbue. Tau si panganon macai godang. Gabe mangan nasida maradu bosur jala mok-mok. Gabe mangulului hisap nasida marhitesian dengan ni basam na godangi. Hape lam jukat nasida jala mangguturi mangaloho jala dibolokon patik mi tupudi ni tanggurung nasida. Lam dibunui muse panurirangmo aka namanidangi dopak nasida. Naing manugihon nasida mulak nian tuho asama bahen aka gasip godang. Alani nunga di pasahato nasida tu bagasa tangan ni musuna akana pasipal-sipal nasida. Alai ia dung hagugutan nasida manganggu hima nasida tuho. Gabe ditangi hoko nasida sian banua gijang. Jala hobar tu asini roham akana godangi dilehoko tu nasida halak sileho tua akana paluahon nasida sian tangan ni musuna. Alai ia dung marhasonangan nasida. Mangulahi muse nasida mangulahor sogoni roham. Gabe di pasobuho nasida di bagasat tangan ni musu nasida. Asa di parhatuban nasida. Dungi mulak muse roha nasidai mangangguhi ma nasida tuho. Gabe di tangi hoko nasida sian banua gijang. Jala di paluaho nasida hobar tuasini roham akan nagodangi macai jot-jot. Dungi disuruho muse suruamu mangapoi nasida asamulak roha nasida tu patikmu. Alai lam jukat nasida marroha jalarang ditangihon aka tonami.
Sai di dati do mardosa do pakpatikmi akan atama patu paun ni jolma nian asa mangulu ibana hapelam di paholang nasida abara nasidai jala dipajugal takuhuna jaladang olu nasida manangihon. Hape pola lilik situtu sai di paajua-juho nasida jala marsi paingot totu nasida marhite-hite todim marhite sian pamangan nyaka panurirangmu alai dang di parate-atehon nasida alani ido ubahe di pasahat to nasida tu bagasat tangan nyaka bangso marluat-luat alai binahen ni asini roham akan nagudangi dang laos sun siap nasida di baheko jaladang di tadi koko nasida aide bata para siroha jala pardenggan basa doho ima hatane tu hatta di hamuaka amanami dohot inan ami tardok tangiang dohot panidangion ni halak Israel manang secara khusus di sirupani tangiang dohot panidangion ni halak lepido turpukon di parhatutu nasida do tung na burju do debatai ima di tangyang nai do di panidangion na taida di bagasat turpukon atik pe juga do yang go nasida takang do nasida tu jawaban jadi di ayat 30 saya nakin macai takas di do disi pabuah para siroha pardenggan basa do jahoba marnida bangsoi atik pe juga do nasida tu debata takang do nasida tu debata boy do honon halak Israelon manang halak lepion nakiningan ba tardok marupane naso maboto madok mauliate tidak tahu bersyukur songonani dok ni peribahasa Indonesia rupani air susu dibalas dengan air tuba. Jadi nadingkat do dibayar debata, alai justru nahurang dingkat do dibayar nasida marado po debata. Songoni ma dibayar nasida tu Jehovah. Ayaka nadingkat di patupa debata tu nasida, alai justru sebalik nado dibahen tu debata. Alai nak pesongoni akamang dohot tamuinang dang moru holong ni rohani Jehovah tu bangsoi. Jadi atik pe dang apala nadinggan dibahen tu Jehovah balik sa mangarsahi do mabaju ni rohani Tuhani do di boto nasida. Alai dang moru holong ni rohani Tuhani tu bangsoi. Toktong do dipatuduho Jehovah holong ni rohana doho dinggan ni basana tu bangsoi. Imanakin na taida di ayat na perpudui. Dang macohok debata makaolongi nasida doho patupahon nadinggan di tonga-tonga ni parnguluan nasida. Di somma bedana tu hita jolma te. Anggo jolma juk dope haburjuon nai hadingganon nai ditentukan haburjuo dohot hadengganon ni donganna. Molo burjua utuho aupe burjuma. Molo burju ibana tuao aupe burjuma tu ibana. Molo dilehot diau ba aupe huleoma di ibana. Yesoi oleh ibana mangalehon ba na berharap do ibana muse majalo marhite ite silehon-lehon nai. Jadi marala ate Yesoi marasa haburjuon na marala dohot haburjuon na marasa lapatan na dangadong na gratis dangadong na cuma-cuma ikonarong do ibalan jadi tohodo songonan idok nyaka dongani haim hadope anggo dihita jolma jadi holok tai holong haim ha holong mangalap holong. Jadi molodang holong mangalap holong be ba tong do haim ha alai hosom mangalap hosom. Ima anggo hajol maun. Anggo Jehovah dak songoni maradupon bangsoi. Dak songoni
Tuhan na tinadda na sida doho na tahapor siya daksongoni Jehovah maradupon bangsoy nang maradupon hita sahatu saudarion. Ay nakpe akahitaon ba dakasuhata kita dengan bahasa ni Jehovah, dakasuhata kita haburjuon nai na pinasaha na tuhita, alai justru sebalik na dora dipatupa jolmai dijulu ni debata. Niadang na diigil debata asa balas membalas dangi alai justru nagabe respon sebalik na rupani dipatupa ka jolmai. Alania kamang dohot tamuinang tacuba majo mamereng tutu rumang manang bentuk ni haburjuon ni Jehovah tu bangsoi nang tuhita. Pinomat disita ida adong pitu rumang ni haburjuho dohot dengan bahasa ni tuhatai. Na parjulu haburjuon nai marhite-hite na mabasa-basa hotodina na denggani marrohaihon nasida. Asa marroha nasida. Na paduahon dang diotok manna si panganon maksudna sian pamangan nasida dohot aek si palabok was nasida. Dang diotok. Molo di hata Indonesia not tabereng dang ditahan. Jadi dang alang-alang, alang di leon, alang dang di leon, alang ditiup, alang dang ditiup. Jadi dang alang-alang, dang diotok rupani, dang manahan, dang ditahat-tahan. Pokokna buas do tu hatai mangaleo si pangano doho sinumot tu nasida. Napatuluhon haburjuo doho dengan bahasa ni Jehovah terida dui di napinar mudu-mudu ni debata nasida saliling 40 tahun di parhorsihani asa unang hurangan nasida. Jadi molo tajaha anon pardalanan ni bangsui memang bah ditiki hurang si panganon disarihon Jehovah do nasida marhite manna. Ditiki mauas nasida pitor adong do rupane aka mata mual nagabe si inumon nasida. Di parmudu-mudu Jehovah do nasida di parhorsihani lebih hurang 40 tahun. Napaupaton di papatu aka bangso na mga bati habobongot nasida tu tano nang niwarihon ni Jehovah tu opu nasidai. Jadi molo adong aka bangso halak na mga bati pardalanan ni bangsoi bah di papatu do saluhutna. Napalimahon dilehon hagabeon marpinopari nasida asa gabe torop. Napaunopon di pataru Jehovah nasida sahatu tano Kanaani. Di pataru ate. Jadi dakkolat di paborhat alai sahat do di pataru. Daksongon agen molo agen ba tiap hari do ibana rupani madok Jakarta indah datung na hiya ibana sahatu Jakarta. Di pamasuki bana do tu mobil manang tu bisi akan alau tu Jakarta. Alai olak ni do ibana rupani, olak ni terminali do. Anggo tu hatarak songoni nuaik taida di bagasa trupukon, ditugu-tugu bahkan sahatu na di pataru nasida. Tu tano naung niwarihon ni Jehovah tu opu nasida. Jalan apa pituho di lehon gugu tu nasida di pardalana dohot mengadupi aka musunai. Daktar bayako kita te 40 tahun nasida nomaden marpidda-pidda marlape-lape danganong inganan nahot alai margugu do nasida saliling 40 tahun. Totu Jehovah do nama pargugu honi. Di sepanjang pardalanan nasidai manak kita bereng pangalahoni bangsui takang jukat jogal, jugul, jigil, jeng-jeng, naninay rupani. Hamak kadongan saha porseaon, imajo nabuy taida marhite hatorangan ni turpuki. Totu berengot tama turpukon, hadumuan na tu pesta parningotan hasasaur ni to di porbadia manang Pentakosta napaduahoni.
Dia ma hadumuan na taida di bagasa trupukon. Hama kamang dohot tamuinang molo di Pentakosta na parjului songon naung pinatorang tuhita ditaringoti do disi taringot tu ragam ni silehon-lehon ni toddi porbadia. Ragam karunia Roh Kudus na dipasahat tu hita ganup jala marasing-asing do didok rupani saguru tu pangalehon ni toddi e. Alayang go di bagasa trupukon takas di patorang tu hita disi taringot tu ulaw ni toddi e. Manang peran Roh Kudus. Jadi Pentakosta parjulu taringot tu ragam ni silehon-lehon ni toddi i di Pentakosta na padua honon didok tu hita taringot tu ulaw ni toddi manang peran Roh Kudus. Dia mah ulaw ni toddi i nabui taida di bagasa trupukon. Molo tapamana nakitrupuki pinomat adong dua disi di patorang tu hita ulaw ni toddi porbadia. Na parjulu ima toddi na mangajari, toddi pangajari. Di ayat 20 takas do didok disi pabua toddi ido na mangajari na sida asa diboto marroha na denggan. Akup ni nunga di basa-basa hokotu na sida toddim na denggani marrohaihon na sida ima didok rupani. Jadi molo diboto na sida marroha toddi ido na mangula disi. Lau songonido sebalikna molo so marroha ba dohonot tama na so mangula do toddi i di ibana. Mungkin toddi na asing do namian jala mangula di dirina. Alania kamang dohot tamuinang molo gabe so marroha sada-sada halak yesui gabe mago rohana, yesui gabe godang rohana si godang roha, yesui gabe holan nama holar roha-rohana rupani jangan-jangan dang mian di ibana toddi ni Tuhani manang toddi porbadia. Toddi na asing do mungkin na manggohi rohana. Na paduahon didok disi ulaw ni toddi i ima paingoton toddi na paingoton. Di ayat 30 maceta kas didok disi pabua toddi nasihat Tuhani do disuruh paingoton nasida atik perupani daktar paingot nasida. Hape pola liling situtu saidi pa ajwa-juho nasida jala marsi paingot tu nasida marhite-hite todim marhite siapa mangan nya kapanurirangmu alai dang di parate-atehon nasida. Alani ido ubay di pasahato nasida tu bagasa tangan nyaka bangso marluat-luat. Ima didok di ayat 30. Buasa adong si jogal rukku ngate. Buasa adong natakang. Buasa adong nabakol muba. Bertobat. Alusna tang dijakon toddi porbadiai mangula di dirina. Gabe toddi na asing di pasiat gabe ma na manggohi rohana. Jadi saliling toddi ni Tuhanido na mangula di bagasan ngoluna di bagasan dirina totu muba deh. Jadi molarong rupani tabereng naso olo muba jangan-jangan dangadok toddi ni Tuhani maringat di ibana. Alania kamang dohot tamuinang pasiat matoddi ni Tuhani mangula di dirim asa marroha ho di ngolumon. Pasiat matoddi i asa di paingoto tuaka ulau nadingkan jala asa muba ho sian dalamu narwai. Amen martangyang mahita. Moliate madiho Tuhan di hatam naku begi hami. Pasu-pasu mai asa di parbuiho katami parbui na denggan parbui na tonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amen.